What's up guys, welcome back to the channel. Today with a special video, my brother Falk FPV is visiting me here in Da Nang and we're gonna race the Pavo20 Pro against the Mobula7. So let's see who will win this race. The name of the park is Kong Fin Ho Nin. I put the maps link down in the description. I recommend 3.5 inch as a maximum size for this drone park. The perfect time for flying is at noon when no one is there. Just make sure that you fly safe. Bei dem Mund sagst du da lang, okay? Dann hinter den Bäumen an den Tunnel steht Tunnel, okay? Aber ich sehe dich nicht. So schnell er geht. Jawohl. Komm schon. Was mir gesagt. Zünd am Baum wieder rein. Ja. Erste Möglichkeit. Jetzt zu schnell. Dann nicht weit. Das ist mal das Problem, ne? Ich kann ja rein bauen. Das gibt von mir zum Modell. Ja, Tunnel? Am Himmel? Ich seh dich ja. Also ist weit vorne, Alter. Jetzt komm ich vor, geschossen, Alter. Fast aus uns gerammt. Ich vor bei der DHL. Alter, das war dicht. Das war sehr dicht, du was crasht denn? Ja, jetzt hängen wir, guck mal. Das ist schön. Beide bleiben. Gezielt, Da Nang. Nice. Kalt? It's nice, eh? This was a quick race with the Pavo20 Pro versus the Mobula7. Make sure you check out the channel from Falk FPV for some long-range action here in Da Nang. In my next video, I'm gonna take my brother Falk FPV to an abandoned or construction area for some bando bashing. After that, we're gonna take a scooter ride to a really nice beach for some long range beach and group action right at the best place here in Da Nang. So stay tuned.